Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Zoo siab kawg nkaus li hnub no kuv DM Hmoob tseem rov qab muaj zoo lub sij hawm rov qab los mus npaj tau zaj me dab neeg Vaj Ncuab. Nyob li ntu ntawm no los kuj yog ntu 15 kiag lawm thiab kuv ib tsoom phooj ywg. Yuav muab coj tuaj piav tham txuas ntxiv rau ntu 14 uas peb twb muab tham thiab mloog tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu no los kuj yog ib ntu lom zem zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd, txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, yog coj caw thiab nqua hu tag nrho peb sawv daws nrog kuv seb kuv yuav muab tham tau zoo li cas rau peb tau mloog nyob rau tom ntej no. Es ua tsaug ntau. Ua li cas muaj ib hmo lub ntuj qaij hli nrig, ho pom tej xyoob tej ntoo mas tsaus nyos rau puag tom tej plawv zej plawv zos. Nyob rau hmo no twb txog kiag lub thaj tsam li ntawm ib tag hmo dua ntawd lawm. Ua li cas Vaj Ncuab txawm ua ib tug npau suav los yog ua ib zaj npau suav hais tias muaj ib tug yawg laus tau ua npau suav rau Vaj Ncuab hais tias, me tub os, koj yuav tsum ceev faj koj tus kheej kom zoo. Nyob rau peb lub hlis tom ntej no mas koj yuav tsum sim muaj ib tug yeeb ncuab txawv thiab txaus ntshai heev li. Yog li ntawd koj yuav tsum ceev faj koj tus kheej. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog thaum uas Vaj Ncuab tau ib zaj npau suav los yog ib tug kub hnyiab txawv txawv zoo li no, Vaj Ncuab thiaj li tsim dheev hauv sab ntsuj plig los yog hauv sab ntsuab dab los yog ntsuab dab dub los. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, Vaj Ncuab thiaj li sawv los zaum. Vaj Ncuab thiaj li xav tib pliag zoj ntev loo. Vaj Ncuab thiaj li hais tias, ua li cas es nyob nyob tej hmo qaij hli nrig zoo li no, ho lam ua tej tus npau suav txawv thiab txaus ntshai, los yog ho lam muaj tej tus yawg laus ho los qhia ho los hais li no rau yus, es yog leej twg tiag tus yawg ntawm no? Nyob li tus yawg laus uas los qhia rau Vaj Ncuab ntawm no, ces yeej tsis yog leej twg kiag li, tsuas yog Vaj Ncuab tej txuj tej ci los yog tej khawv koob xwb. Thiab tsis tas li ntawd, ho yog Vaj Ncuab tej dab vaj dab tsev los mus qhia, ua siab los mus qhia rau Vaj Ncuab, kom Vaj Ncuab nws paub ceev faj nws tus kheej. Thiab tsis tas li ntawd, los qhov tseem ceeb tshaj plaws yog Vaj Ncuab tus mlom tooj dub uas nyob nrog nraim rau ntawm nws lub cev tas li, thiab tiv thaiv nws txhua txhua lub sij hawm thaum muaj kev phom sij thiab muaj yeeb ncuab txog tes. Yog li ntawd nyob rau hmo no Vaj Ncuab thiaj li tau mus hlawv tau ib tug tswm ciab rov qab coj mus taws rau saum nws lub thaj khawv koob, thiab nws tau los mus ntuas ib co lus rau nws cov dab los yog cov khawv koob tag rau saum nws lub thaj, nws thiaj li tau rov qab los pw lawm. Tib lub sij hawm caij nyoog nyob rau tag kis ntawd, thaum lub hnub tawm liab pliv puag tim npoo ntuj kiag thiab xwb ntag. Nyob rau hnub ntawd los yog nyob rau tag kis ntawd, ces txawm muaj ib niam tub, nyob li ib niam tub no, ces tus leej txiv tseem mus ua laj ua luam rau kev deb lawm. Ces nkawd yim neej no nkawd kuj mus ua tau ib qho teb nyob deb tsawv rau hauv nkawd lub zos no thiab. Ces nkawd tus tub twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm kaum tawm xyoo ntawd lawm thiab. Ho tus leej niam mas yeej laus tsawv lawm, yeej yog hnub nyoog 40 tawm xyoo ntawd lawm thiab ntag. Ces nyob rau tag kis ntawd thaj tsam li ntawm 7 teev los yog yuav mus rau 8 teev ntawd, Ib niam tub ntawm no tab tom noj tshais tag, tseem ev lub kawm thiab ib leeg ib lub kawm yuav mus saib nplej rau puag tom teb no, vim lub caij nyoog tam sim ntawd mas yog lub caij thaum uas nplej pib siav, uas twb yog daj tshaws ntawd lawm ntag. Nplej twb daj ib kuag, twb pib yuav zoo hlais ntawd lawm. Ces ib niam tub ntawm no tseem mus saib seb nkawd cov teb puas tau zoo hlais no, los yog nkawd cov nplej ntawd puas tau zoo hlais. Yog li ntawd ib niam tub ntawm no thiaj li tau muab kiag sis mus rau puag nraum nkawd daim teb. Mas nyob li puag nraum nkawd daim teb ntawm no mas yuav siv sij hawm mus li ntawm 3 xuab moos los yog 4 xuab moos ntawd thiab, yog tias mus taw mam li txog. No kuj yog ib qho uas deb tsawv thiab. Ces ib niam tub ntawm no thiaj li tau muab kiag sis mus rau puag nraum nkawd daim teb lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum nkawd mus saib teb tag rov qab los, ces twb yog thaj tsam li ntawm tav su dua hnub pib qaij ntawd, ces nkawd mam li rov qab los txog rau puag tom ntsab ke tod. Ua li cas txawm muaj ib tug yawg Hmoob laus tsawv txawm hais rau ib niam tub ntawm no hais tias, Ob, tus niam ntxawm, neb lub zos nyob rau qhov twg thiab? Nej lub zos nyob puas deb ntawm no lawm? Thiab nyob rau puag tom nej zej nej zos puas muaj ib tug Hmoob lub npe hu ua Vaj Ncuab no? Tus niam tsev ntawm no thiaj txawm teb rau tus yawg Hmoob laus ntawd hais tias, Ob txiv hlob, koj yog leej twg thiab koj nyob qhov twg tuaj es koj ho nug li ko? Peb txiv toj xeem los yog peb txiv zej txiv zos Vaj Ncuab, ces nyob rau puag tom peb zej peb zos kawg. Es yog li ntawd koj nug txog nws lub npe thiab koj xav paub nws es yog koj xav muaj kev dab tsi los mus ntsib nws, koj yuav nug nws li ko. Tus yawm txiv Hmoob laus ntawd txawm rov qab teb ntxiv rau tus niam tsev ntawm no hais tias, Ob, twb yog kuv xav tau kev pab los ntawm nej txiv toj xeem Vaj Ncuab xwb os. Yog li ntawd, ua koj tsaug ntau. Tib lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus txiv neej ntawm no uas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 tawm xyoo no thiaj li tau caij nws tus nees khiav sa las ua ntej, ho ib niam tub ntawm no mam li lawv qab. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas tus yawg txiv laus ntawm no caij nees muab kiag sis rov qab los mus rau puag tom Vaj Ncuab nkawd lub zos tom no lawm, nyob li tus yawm Hmoob ntawm no los yog tus yawm txiv Hmoob laus ntawm no mas nyob rau puag tom nws zej nws zos, mas nws zej nws zos yog nyob rau sab qaum teb, hnub poob ntawm lub teb chaws Nplog. Twb vim yog hais tias nws raug ib tug yawg Hmoob los tau hais lus sib cav sib ceg nrog tus yawg Hmoob ntawd, ces tus yawg Hmoob ntawm no thiaj li tau tso dab los yog tau muab nws poj niam me nyuam tua tuag tag lawm. Es tus yawg Hmoob ntawm no thiaj li tau hnov txog Vaj Ncuab lub koob lub npe nrov ncha moo lug nyob rau sab qab teb ntawd. Nws thiaj li tau muab kiag sis tuaj mus nrhiav kev pab los ntawm Vaj Ncuab. Yog li ntawd, tus txiv neej yawg Hmoob laus ntawm no thiaj li tuaj txog ntua rau puag tom Vaj Ncuab nkawd lub zos Tsoob Sua Yaj tom no thaj tsam li ntawm 6 teev, twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Yog li ntawd, tus yawg Hmoob ntawm no thiaj rov qab los nug ib yim Hmoob nyob rau puag nram qab zos hais tias txiv hlob Vaj Ncuab lub tsev nyob rau qhov twg. Tus yawg Hmoob los yog tus txiv tsev nrad thiaj li tau qhia rau tus yawg Hmoob ntawd hais tias txiv hlob Vaj Ncuab lub tsev nyob rau puag pem hauv zos, yog lub tsev uas loj dua ntais nyob rau pem. Yog li ntawd tus yawg Hmoob ntawm no thiaj li tau los rau pem no. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas los txog ntua rau pem Vaj Ncuab tsev los kuj zoo sij hawm uas Vaj Ncuab nyob rau hauv tsev thiab. Tus yawg Hmoob ntawm no thiaj li nug hais tias, Ub, thov txim ntau thiab txiv hlob, ntawm no es puas yog txiv hlob Vaj Ncuab lub tsev ne? Lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab thiaj li teb ntua hais tias, Ub, tus kwv tij, Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Ntawm no ces txawm yog Vaj Ncuab lub tsev ntag. Yog li ntawd, koj muaj hauj lwm dab tsi, cia los hauv tsev no mam li tham. Tus yawg Hmoob ntawd thiaj li nkag loo los rau hauv tsev no lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas tus yawg Hmoob ntawd los txog rau hauv tsev no, Vaj Ncuab thiaj li nug rau hais tias, Kwv tij, koj tuaj ntsib kuv ntawm no yog muaj hauj lwm dab tsi? Thiab koj lub npe nyob rau hu li cas thiab koj lub zos nyob rau qhov twg, es koj yuav tuaj ntsib kuv txog ntua rau ntawm kuv vaj kuv tsev no? Tib lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus yawg Hmoob laus ntawd thiaj li teb rau Vaj Ncuab hais tias, Tus tij laug los yog tus txiv hlob, twb yog vim hais tias nyob rau puag tom peb zej peb zos tau muaj ib tug Hmoob mas nws txawj txuj ci txawv txawv thiab nws phem kawg nkaus li. Twb yog kuv thiab tus yawg Hmoob ntawd wb tau mus luaj ib qhov teb ua ke, wb tau hais lus sib cav sib ceg tsis sib haum, nws thiaj li tau muab kuv poj niam me nyuam tua tuag tag, ua rau mob kuv siab heev. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj ntsib koj rau ntawm no, xav thov kev pab los ntawm koj, saib koj yuav muaj kev pab kuv zoo li cas thiab no, kwv tij. Vaj Ncuab thiaj li teb ntxiv rov qab rau tus yawg Hmoob ntawm no hais tias, Kwv tij na, nyob li koj qhov teeb meem ntawm no mas kuv tsis tau paub tom ntej tom qab seb zoo li cas. Tiam sis yog li ntawd koj ho xav thov kev pab ntawm kuv lawm, koj ho piav me ntsis rau kuv noog thiab sob. Tom ntej tom qab ne, neb ho ua li cas thiab neb ho tham lus tsis sib haum yog li cas? Tus yawg Hmoob ntawm no thiaj hais ntxiv rau Vaj Ncuab hais tias, Kwv tij na, thaum ntej thaum ntxov mas thaum wb mus luaj tau thaj teb ntawd, mas thaum wb mus xub xub mus luaj thaj teb ntawd mas muaj ib lub me nyuam kwj ha, ces kuv txawm luaj raws nraim lub kwj ha rau puag nram ub. Ces kuv txawm hais tias, xav hais tias siv lub kwj ha ntawd coj los ua tus ciam teb no. Tiam sis thaum tus yawg Hmoob ntawd nws tuaj luaj, ces nws kuj luaj txij lub kwj ha rau sab tid thiab. Tiam sis thaum muab hlawv tau tag, ces thaum wb tuaj mus tu ciam los yog tuaj mus nqus tus ciam teb rau, ces tus yawg Hmoob ntawd txawm txav los rau sab tim no, hla lub kwj ha los rau sab tim no. Ces kuv txawm hais tias tsis yog li ntawd, twb muaj lub kwj ha ntawd zoo ua ciam teb lawm, thiab thaum ntej thaum ntxov wb mus luaj, twb luaj txij lub kwj ha ntawd, ces cia yuav li ntawd, yuav li nyiag luaj txij li cas nyiag yuav li ntawd xwb no. Tiam sis tus yawg Hmoob ntawd tsis tseev li ntag, nws tias nws yeej luaj rau sab tid, nws yeej hais tas zaj tas zog li ntawd. Ces thiaj li tau sib hais ob peb los, thiab tsis tas li ntawd los kuv thiaj li hais tias yog nws tsis ntseeg, ces cia coj kev txij laus neeg mus saib. Ces wb kuj tau coj kev txij laus neeg mus saib ob peb leej los saib ib ob lwm, nkawd hais los yeej tsis muaj leej twg hais tau tus yawg Hmoob ntawm no thiab yeej tsis mloog leej twg hais li. Vim cov kev txij laus neeg mus saib los lawv yeej hais ib yam li kuv hais thiab, vim raws lub kwj ha los tus kwj deg ntawd, ces thaum kuv luaj kuv yeej tseg ib co ntoo los kuv yeej txiav ib co ntoo txij li, txij nkaus li duav ntawm no, tseg ua tus ciam teb, ces leej twg saib los yeej txij li ntawd. Tiam sis mas tsis muaj leej twg hais tau tus yawg Hmoob ntawm no, ces cov kev txij laus neeg thiaj li hais rau kuv hais tias peb hais tsis tau lawm, ces yog tias koj nyoos los yog koj txaus siab, ces cia ua li txij li nws hais, es cia tag dawb xwb. Vim laj hais lus dhau lawm, thiab peb txhua tus yeej paub hais tias tus yawg Hmoob ntawm no los yog tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no yog ib tug neeg uas phem heev li. Yog nws xav tau li cas lawm ces nws yuav tsum ua kom tau qhov ntawd xwb xwb li, tsis muaj twg los cheem tau nws kiag li thiab. Es yog li ntawd yog hais tias koj pom zoo yuav li peb hais, ces ua li ntawd xwb. Ces kuv cov kwv tij thiab cov kev txij laus neeg nkawd thiaj li tau hais li ntawd, ces kuv kuj xav hais tias ua li ntawd los kuj zoo thiab. Ces kuv thiaj li tau ua li cov kwv tij laus neeg hais. Tiam sis nyob los rau tom qab no, tau kiag li ib lub hlis thaum uas peb mus cog nplej tag ntawd, los rau tom qab no ces kuv poj niam txawm cia li mob, ces mob nthawv nthav cia li txawm cia li tuag kiag lawm. Ces txawm kiag tau kiag li ib lub hlis tom qab ntxiv thiab xwb, ces kuv tus me tub txawm tsis cia li mob plab diag hau ceev ceev tag, cia li tuag kiag lawm thiab ntag. Ces tib lub sij hawm caij nyoog ntawd, kuv cov kwv tij los yog tej kev zej kev zos, leej twg los yeej paub hais tias yuav tsum yog tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no tso nws cov dab tuaj tom xwb xwb li ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum uas kuv muab kuv poj niam me nyuam coj mus zais qauv tag, tau kiag los yog puv kiag tsug xwb, ces kuv poj niam txawm los ua npau suav rau kuv hais tias yog tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no tso dab tuaj tom nkawd ib niam tub, nkawd thiaj li tau tag sim neej tso kuv tseg lawm, es kom kuv cia li mus pauj kev nrim siab rau nkawd, vim nkawd chim siab heev li. Yog li ntawd, nyob rau hauv peb lub zos, ua li cas tau kiag li ob lub hlis tom qab ntxiv thiab, peb lub zos txawm cia li muaj neeg tuag coob coob thiab ceev ceev tas zaj tas zog, uas yog mob plab, raws plab, rau quav ntshav li ntawd xwb ntag, tib tug mob xwb. Ces peb cov kwv tij laus neeg nyob rau hauv zej hauv zos, nkawd yeej rhuav muab tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no tua, tiam sis nkawd hais pes tsawg zaug rau los nws ua txuj hais tias nws tsis paub dab tsi, yog nws muaj nws mob es nws tuag nws xwb, es cas lawv yuav phem ua luaj, ho yuav mus iab liam rau nws saib tsis taus nws kiag li. Tus yawg ntawm no yeej tsis kam lees nws qhov txhaum li, tiam sis txhua txhua leej txhua tus uas yog paub tab no xaiv nyob rau hauv zej hauv zos, ces leej twg los yeej paub tag. Nkawd no yog cov kwv tij laus neeg nyob rau lub zos no, los nyob rau ntawm peb zos kuj tau mus ntiav cov neeg txawj txuj nyob ob cag peb ncig ntawd, tiam sis yeej tsis muaj leej twg muaj peev xwm yuav tuaj txav ze tau tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no, thiaj tuaj tua tau tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no kiag li. Vim nyob li tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no yog ib tug neeg uas txawj txuj siab heev li, tiam sis tsis muaj leej twg paub txog thiab. Yog li ntawd, kuv thiaj li hnov txog koj lub koob lub npe nrov ncha moo lug nyob rau sab qab teb no, kuv thiaj li muab kev los yog tuaj nrhiav koj, saib puas tau koj txoj kev pab no, kwv tij. Lub sij hawm thaum Vaj Ncuab tau mloog ib puas tsav yam tag lawm, Vaj Ncuab thiaj li hais rau tus kwv tij ntawm no hais tias, yog tias muaj tseeb hais ntawm los koj thiab, ces cia kuv mam li nrog koj mus daws nyob rau puag pem nej zej nej zos, es nyob rau pem nej zej nej zos mus puas deb, mus pes tsawg hnub mam li txog. Tus yawg Hmoob ntawd thiaj li teb rau Vaj Ncuab hais tias, kwv tij, yog mus ntawm nej zos no mus rau puag pem peb zos, mas yog hais tias caij nees, ces mus li ntawm ob hnub ntawd, ces tsaus ntuj mam li txog. Ho yog tias mus ko taw, ces mus li ntawm plaub hnub ke mam li mus txog rau puag pem peb zos lawm, mas kuj yog ib qho uas deb kawg nkaus li. Yog li ntawd saib koj puas xyeej mus? Vaj Ncuab thiaj li teb ntxiv hais tias, txawm zoo li cas los kuv yuav tsum mus kom tau xwb, vim cov neeg phem zoo li no mas kuv yeej laj saib thiab mloog tsis taus kiag li. Yog li no kwv tij, nyob rau peb hnub tom ntej no, kuv mam li nrog koj mus los yog wb mam li mus rau puag pem nej zej nej zos, mam li mus daws nej qhov teeb meem kom tiav. Vim tsis hais leej twg los yog nyob rau qhov twg, yog hais tias muaj ib tug neeg phem tsuas niaj hnub tsim kev kub ntxhov rau txhua leej txhua tus xwb, yeej mloog tsis tau thiab yuav tsis tau kiag li. Es yog li ntawd nyob rau peb hnub tom ntej no, wb mam li mus rau puag pem nej zej nej zos, mus daws nej qhov teeb meem kom tiav los nyob rau pem, Es yog li ntawd, hmo no tsaus ntuj lawm thiab, koj los so rau hauv kuv tsev no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog hmo ntawd, tus yawg Hmoob ntawm no txawm los so rau hauv Vaj Ncuab lub tsev lawm. Tau kiag li ob hnub tom qab ntawd los yog hnub thib ob tom qab ntawd thiab xwb, Vaj Ncuab txawm rov qab loo ua ib zaj npau suav, rov qab los loo tus yawg laus qub hnav khaub ncaws dub nciab hwj txwv dub nciab ntev rhawv ntawd los hais rau Vaj Ncuab ntxiv hais tias, Txiv hlob Vaj Ncuab, koj txoj kev phom sij tom ntej no, uas los yog koj txoj kev phom sij hnub ib kuv los hais rau koj ntawd, nws yuav los txog teg lawm. Nws yuav tshwm sim sai sai nyob rau tom ntej no lawm nawb. Es yog li ntawd, koj yuav tsum ceev faj koj tus kheej kom zoo, vim tsis paub hais tias yuav los txog rau hnub twg, tsis paub tag kis los yog hnub twg tam sim twg, tsis paub kiag li. Tiam sis koj tus yeeb ncuab ntawm no mas txaus ntshai thiab muaj hwj chim kawg nkaus. Yog li ntawd koj yuav tsum ceev faj tiag tiag, thiaj li tsis muaj kev phom sij los txog rau koj lub neej txoj sia. Vim tus yeeb ncuab ntawm no yog ib tug neeg uas txawj heev li, es koj yuav tsum tau ceev faj koj tus kheej zoo thiab ceev faj koj tus kheej tiag tiag. Vaj Ncuab thiaj li tsim dheev rov qab los. Vaj Ncuab thiaj li xav zoj hais tias, Ua, ua li cas rov qab ua loo zaj npau suav qub ntxiv, los tus yawg qub los hais rau kuv thiab ne? Es puas yog hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim tiag, los yog tus yawg Hmoob uas yog tus yawg Nyiaj Kuam ntawm no rhaj lij heev pob? Ua li cas kuv zaj npau suav ntawd ho zoo tib yam qub los hais li ntawd rau kuv tas li ne? Vaj Ncuab thiaj li rov qab loo mus taws kiag tau ib tug tswm ciab, rov qab coj los mus ntuas ruag ruag thiab hais ob peb lo lus tag rau ntawm lub thaj khawv koob, thiaj li muab tus tswm ciab ntawd coj los mus txhos rau saum nws lub thaj khawv koob. Thiab Vaj Ncuab txawm hlawv tau peb tug xyab coj los txhos rau puag pem Vaj Ncuab lub thaj neeb, thiaj li mus hais ib co lus neeb los yog hais ib co lus rau nws cov dab neeb cov twj neeb twj yaig tag, Vaj Ncuab thiaj li tau rov qab los mus pw nyob rau hmo ntawd. Lub sij hawm thaum kaj ntug kiag nyob rau hnub ntawd uas yog hnub thib peb lawm, Vaj Ncuab nkawd tseem pib tab tom yuav noj tshais los tab tom rau rau tshais noj, Vaj Ncuab thiab tus kwv tij ntawm no tseem zaum nyob rau ntawm txaj. Ua li cas pom tib tug dais dub mas loj li loj ya loo puag saum qhov muag tsev los mus, lwm tus kwv tij ntawm no ob lwm tag nrho, zoo li yuav los mus plev lawm ntag. Vaj Ncuab thiaj li nthos nkaus tus maum dais dub ntawm no coj los tuav nkaus. Vaj Ncuab thiaj li rau loo rov qab, rhuav rau rau khawv koob rau, rau loo ya loo rov qab lawm. Vaj Ncuab thiaj li hais kiag rau tus kwv tij ntawm no hais tias, yam khoom ntawm no yog muaj neeg tso tuaj. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom phooj ywg tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Nyob li Vaj Ncuab ntu 15 hauv no kuv muab tham los ntseg li no tso, es cia peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu 16 tom ntej no, yog ib ntu uas lom zem zoo mloog kawg nkaus li.